Magandang araw, watchers. Ang topic natin ngayong araw ay tungkol sa supply and demand sa loob ng palengke. Kaya tara na, samahan niyo kami magtanong tungkol sa supply and demand sa loob ng palengke. From UA-Hamtic. So, gin-assign kami nga mag-obra ka vlog about marketing. Kung ang demand bala ka product ninyo mataas, ano ang matabo sa presyo? For example, sa sangka product nyo, taas ana nga, ano, duro ang nagabakal. Ano ang sa presyo na is gapataas kamo or na ano nyo lang? Panabaan. Panabaan. Kung ang taas tana, ma'am, kung gaano tinda. Nagapatong na kami sa gamay lang, ma'am. Para hindi man ni sanda nga mag-ano man ni sanda kang ano. Presyo gid daw. So, ang ano gakatabo ra sa product nyo kung taas ang presyo? Duro nagabakal? May rugyan man nga hina, may dyan man nga okay man kay nanda, naintindihan da man. So, kung sa ano pa gid, kung ang supply nyo ra ga-over ka, gaduro inyong product, tapos gamay na lang ang ano, ang gabakal. Ano ba, ginaano nyo ang mga produkto nyo, ano? Ano lang naman, napanaban para nga maano lang gid nga mabag-o, mag-iba pa gid daw. Ginapanuboan nyo presyo? Kung gaano sanda, gaayo sanda nga hindi na makaya. Oh, so kung ga-over ang supply, ginapanuboan nyo ang presyo? Oo. Yeah, thank you. So kung manubo tana ang supply, ma'am, sa inyong product, ginaano nyo ang presyo niya bay? Kung ganaba ang gaano kay naman supply, gapanaba man kami. Gapanaba man kamo kang presyo? Kung kidit lang inyo supply bala, ano obra nyo sa presyo kang supply ninyo? Patas ka kamatis, gamay lang supply ka kamatis. Ginapataasan nyo kay ano, wara ti? Depende man, sir. Kay ano kung anong presyo naman. Ginataasan nyo kung Ang gamay lang din man, ginapatong naman man, sir. Oo. Thank you. Miss, ano gali ang ngaran? Andrea Arnaiz. Miss Andrea Arnaiz, salamat sa imo nga pagtugro ka oras kanamun. Sa sunod pa gid. Lights, camera, action. So, ta, kami ang student from University of Antique Hamtic Campus. Nagaano kami nga mag-interview daad kanimo. So, my name is April Joy Wayong, and imo gali ta, ano ngaran mo? Esther Dangulo. Oh, sige. Mamangkot lang kami ta. Kung taas ang supply kang iyong product, ma'am, ano gatabo sa inyong produkto sa presyo na, ma'am? Siyempre, magataas man na, di kami, manaba man ang presyo kung taas ang kuwan na. Pero kung taas anang kuwan na bala, bakal naman, siyempre mataas man kami ka presyo na, siyempre, kuwan bay. Pero kung naba ang buwan naman, naba man presyo naman dyan. Kung naba tana ang supply kang produkto, ano ang matabo sa Mahal, mamahal. Mamahal. So, ang demand, kung duro ang gabakal kang product, ano ang matabo mo sa presyo na kung duro lang gabakal? Duro man ibenta mo. Gapataas kamo ka presyo or? Depende gani ra kung mahal bugal namon, ti taas man kami, pero kung naba, naba man eh. Depende gani sa kuwan. Sa supplier. Kung season bi, kung season nga baklanay kamo nga product, ginataasan nyo, ma'am? Wara. Wara man. Okay. So, amo ra kita ang tanan ta. Sige, salamat. Thank you. Kita. Ano course niyo?